Pemirsa, 18 tahun mengabdi sebagai guru honorer kada sedikit pun mematahkan semangat Henry Rosadi untuk tetap amanah memberikan pelajaran wan juga pengetahuan kepada peserta didiknya. Awalnya pada tahun 2005 lalu, nang hanya menerima gaji sebesar Rp65.000 sabulannya. Wayah ini gaji nang didapatnya sudah meningkat menjadi 1,7 juta rupiah, walaupun belum bisa mencukupi untuk kebutuhan bersama bini wan dua urang anaknya. Namun perjuangan untuk bisa diangkat sebagai guru PNS sangat diharapkan. 18 tahun mengabdi sebagai guru honorer, kada sedikit pun mematahkan semangat Henry Rosadi untuk tetap amanah memberikan pelajaran wan pengetahuan kepada peserta didiknya. Awalnya pada tahun 2005 lalu, hanya menerima gaji sebesar Rp65.000 sabulannya. Menjadi guru honorer ini bukan perkara mudah untuk dilalui. Bahkan sudah tiga kali berpindah memberikan pengajaran di sekolah supaya tetap bisa meningkatkan kualitasnya sebagai guru pengajar. Demikian dipadahakan Henry Rosadi, salah seorang guru honorer di SMP Negeri 32 Banjarmasin lawan Prima TV. Usai memperingati Hari Guru Nasional ke-77 tahun 2022 di halaman SMP Negeri 32 Banjarmasin, Jalan Alalak Utara, Banjarmasin Utara, paisukan Jumat 25 November 2022. Menurut Henry Rosadi, gaji yang didapatnya wayah ini sudah meningkat menjadi 1,7 juta rupiah. Walaupun belum bisa mencukupi untuk kebutuhan bersama bini wan dua urang anaknya, namun sekadanya perjuangan untuk bisa diangkat sebagai guru PNS sangat diharapkan. Pengharapan yang sama jua diinginkan oleh guru-guru honorer lainnya. Henry Rosadi yang membidangi mata pelajaran bahasa Inggris ini pun mengaku sangat bersyukur lantaran pemerintah telah memberikan kemudahan bagi guru-guru honorer agar bisa mendapat kesejahteraan melalui seleksi pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja atau P3K. Ke depan, Pak. Harapan ke depan, semoga pemerintah khususnya lebih memperhatikan guru honor lah, kesejahteraan dan pengangkatan. Kado, sebenarnya kado termanis untuk kami itu di saat Hari Guru adalah pengangkatan kami sebagai ASN. Untuk yang guru honorer sendiri, teman-teman di sini juga banyak kah, Pak? Ya, hampir 50%. Iya. Sudah ada yang lulus P3K kah? Baru kemarin itu baru satu, baru satu, terus ada yang satu kan yang dari luar masuk ke sini. Untuk tahun ini, alhamdulillah saya karena kemarin waktu tahap pertama dan dua itu jurusan, formasi jurusan bahasa Inggris tidak ada, dan untuk yang ini, tahun ini alhamdulillah ada formasi bahasa Inggris, jadi bisa melanjutkan untuk mendaftar. Dan kemarin alhamdulillah lulus seleksi akademik, nggih, seleksi administrasi. Nggih. Mudah-mudahan berkat peringatan Hari Guru ini ya lulus lah. Handaknya jadi kado termanis gitu malah. Iya, nggih. Bukan untuk saya secara pribadi, dan ya, secara umum untuk kawan-kawan guru honor seluruh Indonesia. Nggih. Henry Rosadi berharap peringatan Hari Guru Nasional tahun 2022 ini akan menjadi kado terindah bagi guru-guru honorer yang sudah lawas mengabdi untuk meningkatkan dunia pendidikan yang lebih baik ini. Bisa lolos dalam tahap seleksi P3K yang akan dibuka pada tahun 2023 mendatang.